Kui 2018. aastal asuti Hiiumaal Käine alevikus ehitama vanast spordikeskusest elamuskeskus Tuuletorn, ei osatud oodata, et ühel hetkel leitakse vundamendi august inimluud. Kuigi juba eetiliselt ei ole sobiv uusehitist lihtsalt inimsäilmetele rajada, nõuab luude pinnasest eemaldamist ka muinsuskaitse seadus, et tagada nende uurimine ning kombekohane ümbermatmine. Nii algasid siin arheoloogilised uuringud. Leitud luud olid osaliselt artikuleeritud, ehk paiknesid nii, nagu need luustikus olema peavad. Seetõttu kardeti esialgu, et tegu on varem teadmata matmispaigaga. Seda ei toetanud luude paiknemine spordikeskuse vundamendi sissekaeves ning 1980. aastate praht luude ümber pinnases. Sai selgeks, et nii luud kui kirstupuidu tükid peavad olema siia toodud hoopis täite pinnasega. Mõningad luustikud ei olnud ümber tõstmise ajal lihtsalt veel piisavalt lagunenud või tõsteti need ümber kirstu katketena. Aga kust need ümber tõsteti? Endise Käina valla piiridesse jääb vähemalt 7, 13. kuni 18. sajandi külakalmistud, lisaks Kassari kabeliaed, Kuriste kalmistu, Käina kalmistu ning Käina kirikaed. Külakalmeid on peetud ühe või mitme küla matmispaigaks ning need paiknevad üldiselt küla keskel või metsade ja heina või põllumaa piiril küla servas. Tuuletornile lähim kalmistu asub 250 meetri kaugusel. See on Käina kirikaed. Käina Martini kirik ehitati 13. sajandi keskpaigas puukirikuna. 15. sajandi lõpus asuti rajama kivikirikut. 1772. aastal koliti Katariina teise ukaasi tõttu surnuaed asulast eemale. Kirik sai tabamuse 1941. aastal ning seisab sellest ajast varemetes. Kalmistu on 20. sajandi teise poole ehitustööde tõttu suuresti hävinud. Tänu kohalikele sai uuringute käigus selgeks, et näiteks 80. aastatel kalmistualalt ära kaevatud pinnas veeti Käina aleviku haljasaladele, lahetänavale ja selle ümbruses paiknenud uuselamute juurde, et ajada see lihtsalt rehadega laiali. Töölised korjasid omal algatusel inimlud liivasest pinnasest traktorikärusse ning nõudsid tagasimatmist kirikuaia teise, ehitamisest eemale jäänud ossa. Pole välistatud, et nii need luud, aga ka teised liivakoormad kirikaiast leidsid oma koha samal ajal ehitatud spordikeskuse vundamendi augus. 2019. aastal avastati Käina küljalt veel üks taoline, 80. aastate prahiga segamini metsa alla viidud liivakoorem, kus sees inimluud, sealhulgas koljud. Usutavasti on tegemist ligikaudu samal ajal maaparandustöödel kasutatud pinnasest korjatud luudega. Käina kirikut inventeeriti 72. aastal. 1981. aastal viidi läbi konserveerimistööd, mille käigus teostati ka arheoloogilisi uuringuid. Arheoloogiline jälgimine toimus ka 2014. aastal kiriku juurde kergliiklustee ja valgustuse rajamisel. Spordikeskus ei valminudki kunagi, kuid tuuletorni ehitustööd võimaldasid kõrvale ehitatud luustikutele anda väärikama koha.